Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Пӗр ҫӗрте туса пӗтереҫҫӗ, тепӗр ҫӗрте татах юсамалла. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва пӗрмаях тимлӗх уйӑрмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫулсене мӗнле юсанине Чӑваш Республикин ҫул-йӗр министрӗ Владимир Доброхотов тӗрӗслерӗ. Интернационал салтакӗсен урамӗнчи ҫула 7 метр таран анлӑлатнӑ. Кунта ӗҫсен 70 процентне вӗҫленӗ. Ҫул ҫинче ҫумӑр шывӗ юхса каймалли пӑрӑхсемпе ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫсем юлнӑ. Вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи ҫула утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ҫу вӗҫне ӗҫсене туса пӗтермелле пулнӑ, анчах строительство хатӗрсемпе тивӗҫтермен пирки юсав чарӑнса ларнӑ. Планпа килӗшӳллӗн асфальт сарнисӗр пуҫне общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсене, урамри ҫуран каҫӑсене тата тротуар бордюрӗсене улӑштараҫҫӗ. Подрядчиксем халӗ ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ, асфальтӑн икӗ сийне сармалли юлнӑ. Министр ҫитменлӗхсене пӑхса тухса хушусем пачӗ, кунти ӗҫсене чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшне вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.